Dobbiamo arrivare là, fare il passo e scendere da Qua ci fermiamo. Dobbiamo fare acqua. Sono stanco. Questa poca. Bellissimi. Cane a spalla. Bagaglio a mano. che era? Colpa di Leo.